arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. Sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sabbe bhūtā anumodantu jaya. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Asmiṃ vihāre ca ārāme adhivassā ca devatā anumoditvā imaṃ puññaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Sabbe sattā ca majjhattā hitā ca pahitā ca anumoditvā imaṃ puññaṃ bhuñjantu amataṃ sadaṃ. Sahiṃsu yasmiṃ sugatassa dhātu